Ring warsa puniki wénten 82 désa ring Buléléng jagi kamargiang pamilihan perbekel. Pilkel jagi kamargiang ring bulan Oktober warsa 2019. Saking data sané kapolihang Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa, DPMD, 10 désa ring Kecamatan Gerokgak, 12 désa ring Kecamatan Busungbiu, 8 désa ring Kecamatan Seririt, tigang désa ring Kecamatan Banjar, 10 désa ring Kecamatan Sukasada, sia désa ring Kecamatan Buléléng, sawan 11 désa, Kubutambahan 10 désa miwah Kecamatan Tejakula petang désa. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa Made Subur nlatarang, DPMD madué pangrencana ring bulan Oktober warsa 2019 jagi ngamargiang pilkel sinarengan majeng 82 désa. Perbekel sané sampun muputang ayah-ayahanipun kagentosin antuk penjabat perbekel. Pilkel karencanayang kamargiang ring bulan Maret puniki. Nanging galahé punika sinarengan sareng pamargin pileg miwah pilpres ring bulan April sané jagi rauh. Untuk 2019, kurang lebih 82 pilkel yang kita rencanakan pelaksanaannya secara serentak di bulan Oktober. Oktober ya. Itu ada, mungkin ada perpanjangan, kenapa, Pak? Perpanjangan kalau PAW, kalau PAW kan bukan perpanjangan. Jadi PAW itu mekanismenya dilaksanakan oleh desa sendiri. Jadi kalau dia masa kerjanya, masa jabatan itu 1 tahun kurang, itu kita akan coba laksanakan pemilihan serentak. Kadang saat ini apa sih? Tidak ada kendala, cuma hanya masa waktunya dia berakhir aja. Tapi masa pemilunya tidak ada masalah? Ah, nggak ada. Cuma kita kalau ada kegiatan-kegiatan terkait dengan PAW karena DPR, karena perbekelnya mencalonkan jadi salah satu anggota DPR, maka kita tunjuk PJ. Dari PJ itu ada rentang waktu 2 bulan, 6 bulan. Nah, dari 6 bulan ini sudah barang tentu apabila nanti masa kerjanya dia kurang dari setahun, maka dia akan serentak. Pamikukuhan perbekel karencanayang ring bulan Desember warsa 2019. Mangda nénten ageng lasang prabéa, pamargin pelantikan jagi kepah dados tigang wewidangan, minakadi ring wewidangan Kangin, Tengah miwah Kauh. Komang Yuda, Bali TV.